allan. Helo, helo, helo! A chroeso i haglediad. Saith y gwyth. Best year ever. Dwi'n y peth poenus ydy na mae Sean yn y sop. Dwi jyst yn meddwl fel, pa mor extreme lle mynd efo'r intros, i bobl sy'n tiwnio fewn am y tro cynta, dwi'n mynd, allai roi ti off yn y 5 eiliad cynta, dwi'n mynd i drio. Challenge accepted. Croeso i haglediad 78. Sioned ydw i, dwi'n ma fo Bryn. Hello. A ysdy! Halo! A da ni yma i drafod tech, bywyd a phopeth in between efo chi am, swn i'n licio deud awr, ond anhebygol. Mae'n mynd i fod yn 2 awr, siwr o fod. Dwi'n i alw fo'n awr. So, pawb, mae tymor y paill wedi cyrraedd, so dwi'n hopped up ar Pyrton ar hyn o bryd. Dwi'n gobeithio bod hynna'n dod drosodd yn yr perfformiad heno. Iestyn a Bryn. Dydy hay fever ddim yn hitio chi, so dim ond alcohol gallwch chi feio am eich perfformiad heno. Alcohol fever. Hei, yr unig beth sent i fi ddweud ydy te, diolch i'r diod yma fydda i ddim efo scurvy, so... Ooh, gesiwch beth sydd ar yr agenda yn llythrenol. Dwi yn mynd i redeg, dwi'n mynd i anghofio sut i siarad Cymraeg, dwi'n mynd i redeg chi lawr y rhestr, fel petai. Yn y benod hon, da ni'n mynd i fod yn siarad am FaceBucks, da ni'n mynd i fod yn siarad am E3/WWDC, y 5th Industrial Revolution, a mynd am dro yn Japan a gwrando ar pethau Tower. Ond yn gyntaf, da ni eisiau dweud super llawn gyfarchiadau i Gavin a Fiona! Gafil oedd yn blynyddoedd cynharaf yr haglediad actually neud o swnio'n okay. Oedd o'n Paul Shorter da rolio fo mewn glitter. A just i fod yn glir, mae'n neud ni swnio'n yn camp yn ei hun, fatha mynd o minus 10 million i minus 5. So a Gavin sgynnu ni diolch am y theme tune, ynddi? Nid yn unig ffrind i'r sioe, ond teulu i'r sioe. Yn brawd i est. So, llangyfarchiadau gyda ni gyd, a gobeithio bod chi'n joio'ch mishmel. Mae Instagram Fiona'n edrych yn stunning. I unrhyw un sy'n joinio. Boys, hello. Hello, Sean. Hi. Beth sydd ar yr agenda? Gan bod Bryn di wneud teaser, dwi'n mynd i ddod i ti nola. Yes, beth sy'n digwydd fyny fanna? Bath wahanol tro ma. Dwi wedi cael hwn yn y wlad yma, ond tro gyntaf i gael oedd yn gaiman. So, da chi'n mynd gweld yn ydych? Na, achos yn anffod... Wel, dydy'r gynulleidfa obs ddim yn gweld o. It's not a visual medium, yes. Na, ond beth diod nes i gael ar diwrnod braf o'r haf yna, pan o'n i'n aros efo'r hen ddynas yma, ac oedd hi'n jyst yn tywallt allan, ac oedd ni'n gofyn, be rewl di hwn? O, just yfwch o. Siarad Cymraeg oedd hi. Ac beth ydy, wel, dwi'n cymysgu fi o'n y ffordd yma, treuan o win coch, treuan o sydd grawnffrwyth, a treuan o soda ar ei ben o. A cymysgu hwnna. O, mae'n swnio'n lush. Os ti'n gwneud lwyth o rew yn y fywyd, mae'n, tybod, ar pan mae'n boeth. Oh my god. Mae'n mynd lawr rhy dda, tybod. Be di oedd y sangria Cymraeg? Be di cynwysion sangria? Ti'n gwybod beth hon? Reit. Rhaid ni roi bach o bed o fel hold music, tra bod ni gyd yn googlo be yn union sy'n mynd fyny sangria. Mae'n dibynnu lle ti'n prynu fo. Ti'n prynu fo'n Lidl, roi bina. Gwyn coch, ffrwyth a sydd oren. Mae'r grawnffrwyth yna neud byd o waniaeth, like kick really nice. Mae o'n just so ti'n deud bod o'n Aperol Spritz saidd syri, dwi yn yr camp o fel, dwi'n mynd i gall point Aperol Spritz fe. Hey! Sorry, Brett. Wel, fel y Marmite drink. Fact. Just yn edrych yn dda ar Instagram. Mae'r podlediad ma drosodd. Boo, Sioned, boo. Go on to Bryn. 10 mlynedd yma dod i lawr i Aperol Spritz. Na. Os da chi'n mynd i Aperol Spritz, ffain mwy i fi.
Cos mae'n finite supply o Aperol. Os yw'n wedi gwneud oedd 4 glas am y ddau berson i'n licio oedd yn gret, gai bydd yn y dri fi. Be sgen ti yn y gwydyr? Gin, be arall sgen i? Be arall? Ys na Tangeray eto? Tangeray, ie. Tangeray. O'na offer yna fo, mwyn dweud sod it. Cret o'na fo, 2 flynedd yn ôl. Ti'n rhaid leim yna fo, job done. Mae'n hyfryd. A wedyn Fever Tree sgan ti'n de. So, ie. Ti'n iawn, Fever Tree's neill, ond di Fever Tree, dyn nhw'n gwerthu fo'n Lidl. A mae... A ni'n arfer cael dyn llaeth, oedd yn dod â stwff super dosbarth canol, hashtag Esyll Sears Twitter account thing wan, lle fysa dyn llaeth fi'n dod â Fever Tree i fi, tas o'n eisiau fo ddod. Ond, mae o rwan, mae di newid i gwmni a mae interface newydd o'n effernol. Allai'n hyd yn oed rhoi pres iddo fo am Fever Tree. Dwi ddim yn gwybod sut. Dwi'n goffa cael yr un amount o laeth bob wsnos, cos dwi'n gwybod sut i newid o. All this goes to say, dwi fod off y booze, cos dwi'n cael real dŵr poeth yn fy mol, hashtag gormod o wybodaeth. Ond, o'n i ddim yn gallu gadael recordio'r haglediad fy'n heibio heb oli a rhywbeth. So, dwi wedi treatio'n hun i botel o Aber Falls gin. O Aber Gwyn Gregin. Efo bach o... Dwi'n siŵr os oes na Gymraeg. Falle bod na bach o Gymraeg ar y label. So, yn amlwg, oedd gwario 20 pint ar hwnna'n lle £7.50 ar un Brand Lidl. Yn teimlo fel... cyfiawn had. Am o'n i. Yeah, why not? So, mae gennau Aber Falls gin rhywbob. Hefo... tonic really shit a little. Ond, ti'n mo be? Mae o'n oce. Mae'n neud y sŵn iawn. Mae'n neud y sŵn iawn. So, cychwynnwn ni y noson. Diolch gen i lleidfa unwaith eto. Slansio. Iechyd da i chi. Iechyd da. Boys. Yn un nodiadau, da ni'n rhedeg sydd y timpti o i wneud rhyw fath o running order o'r sioe yma. Da chi di roed lawr loads o E3/WWDC rundown YouTube videos. A dwi di ystyn a di mynd, neis. A wedyn ddim really di deall lot o hwnna. So, yes, ti di correspondent WWDC ni, sef cynhadledd flynyddol Apple o'i Shinies. Ie, na i ddeud, na i wneud quick overview o'r prif beth anes i bigo fyny allan nhw, sydd, ac dwi'n mwy o Apple fanboy na i Google ac Facebook, Fate, nathon ni siarad amdan, ond yn hwn, mae yna lot o stwff i drach ymlaen sy'n dod. So, un o'r prif bethau, ti'n gallu defnyddio PlayStation a Xbox controllers ar gyfer dy iPhone, dy iPad ag dy Apple TV, a probably'r Mac hefyd. Oherwydd maen nhw'n dod o Apple Arcade allan, pan mae iOS 13 yn dod allan, mis Medi, mae'n siwr. So, mae'n dod o support i hwnna, so dwi'n mynd i gael PlayStation controller. Do'n i byth yn ffansio cael un, un o'r rei third party na i chwarae fo'r Apple TV am fod mae'n fwy o games yn dod o'n. So, gen i ni Switch lawr grisia, a'r Apple TV yn chwarae games fan i grisia. O games wyt ti'n chwarae ddo? Fel, dwi'n intrigued efo hwnna, chos ni beth braidd yn... Ni di dechrau mynd i trafod loads mwy o games yn ddiweddar ar y podlediad, ond fel, be wyt ti'n chwarae? Ar y funud, dwi di bod yn chwarae lot efo'r teulu, yn chwarae Mario Party lot. A mae hwnna'n hwyl mawr efo'r teulu. Just 4 o'na ni yn... Just hammer o minigames. Ie, lwyth o minigames. Dwi really eisiau gorffan... The Force Awakens, wedyn hwnna, Breath of the Wild, sef yn Zelda. Mae'r un Zelda na yn edrych fel ffilm Studio Ghibli, allan yn lle. Ond o'n i'n gweld yn yr E3 Gaming bod yr sequel o hwnna yn dod cymhwyr, ac oedd hwnna'n... Mae'n gweithio arno fo, yndi, so eich hefyd o ryw 2 flynedd arall. Wel, ys i ryw erthigol, a dwi'n gwybod fel pan mae stuff yn flasho fyny ti a ti'n gweld nhw ar y we. Rhywbeth ynglyn â fel gemau Nintendo ddim yn dod allan ar schedule, achos maen nhw ddim eisiau cruncho'r staff. Ie. Dwi'n mwyn cofio lle ddarllen nes i hwnna, ond oedd rwy'n fel, dyna di pam di stuff ddim wastad ar schedule. Mae Animal Crossing, sef yr un mae lot o bobl di bod yn disgwyl amdan ar y Switch, yn mynd i fod yn hwyr o ryw 6 mis, neu rhywbeth fel la, oherwydd hyn. Ond maen nhw just... Pam ddim.
So, gen ti ddigon o games i chwarae fo, ti'n disgwyl, does? Diolch yn life-threatening na di. So, nôl i afals. Afals, mae cycle tracking, ddim beicio, ond lady cycles, yn dod i'r Apple Watch ag i'r Health App, os ti ddim efo Apple Watch. Dim ond 50% o boblogaeth y byd ti angen o, it's fine. Dim ond 50% o boblogaeth y byd ti angen o. A wedyn, os ti'n cofio, efo pan nath iOS 12 allan, nath o wneud iPhone SE lot cyflymach, a bob ffôn arall oedd yn gweithio yn gyflymach hefyd. A maen nhw wedi managio i wneud iOS 13 hyd yn oed cyflymach eto, a maen nhw wedi managio shrinkio'r apps lawr, a fydd yr updates, yr updates yn llai hefyd. Be arall oedd i fewn yna da? iPad OS hefyd. O ie, maen nhw wedi separatio'r iOS i fyny i nôl i ffôn ag i'r iPad OS, so mae'r iPad yn mynd i fod mwy o multitasking sort of thing efo lot o ffenestri ac yn cael USB drive support. Fe ti chi defnyddio godan Bluetooth efo fo? Oed. So mae hwnna'n yr accessibility features, ond ti'n gallu just defnyddio fo os ti angen. Bryl. Wrth gwrs, y beth mwyaf oedd yn excitio fi o ran fy ngwaith y beth dwi'n neud, oedd y Mac Pro newydd. Oedd yn insane o machine. Mae'r cheese grater yn ôl. Yndi. O, gyda sbio. Dwi'n gweld lluniau. Ti'n gweld lluniau? A peth da, os ti'n defnyddio dy ffôn neu iPad a mynd i dwi'n fel na apple.com/Mac Pro, mae yna link ar y top i chdi actually reidio fewn AR yn dy stafell fyw, neu lle bynnag wyt ti. So ti'n chi weld i seizo a cerdded rownd o a edrych arno fo. Mae'n gweithio'n gret. Mae pobl wedi bod yn tynnu lluniau arno fo mewn locations stupid dros y byd. Mae yn greater. Sbia. Mae yn. Ond mae gennau dal fel y generation, ti'n fod fel yr brick arian masif. Dwi'n gwybod bam o'r hyn di fi'n gwaith, dydw i'n cael updates yn gwaith, cos dwi ddim yn gofyn amdanyn nhw, ond nid parable yw honna am ein hoes. Ond mae gennau real soft spot amdan y thing, os dwi'n lygio fo rownd fel roi Welsh a stuff mae'n gyd. Mae'n edrych fel, ti jyst yn gallu wangio fo rownd y lle, efo'r handles na. Ond mae'n dod efo wheels yr un yma fyd. So di histar na fo a reidio fo lawr y corridor. Ti'n ma be? Cheese grater di cael sex efo trunky. A dyma di'r plentyn. Hwna boi de. Hwna di o. Most expensive trunky. Wow. So, dwi wedi reid ordor i fewn am 10 o'n nhw. Oh, no way! Na. A beth... Wow. A mae'r monitor sy'n dod efo fo, wel, ti'n gallu brynu fo i ddod efo fo yn y delivery, yn costio bron gymaint ar Mac Pro i hun, twod ar y base. Be di'r deal efo'r monitor yma? Achos mae yna erthigol, achos ti'n rhoi'r erthigol hollol ar wahân yn y notes just ar gyfer monitor. Lot o'r general public, mae'r Mac Pro ma di aimio at pros. This is a pro machine. Ac mae'r monitor, mae'na dadl di bod yn mynd ymlaen. Pam fod pobl angen monitor mor ddrud a mor dda hwn? Wel, os ti'n gweithio yn y byd ti a fi'n gweithio yna fo, mae'na reference monitors sy'n gallu prynu gyn Sony sydd yn 40 grand, a mae hwn yn 5,000 dwi'n meddwl dio, ac mae o'n neud yr un job a rheina, ond mae o yn 6K hefyd. So, ac wrth gwrs i photographers sydd yn neud bywoliaeth call allan o'no fo, mae'n essential. So, unrhyw un sy'n llywio fideo neu gweithio efo fideo neu yn gweithio efo photography, lle mae lliw yn bwysig, mae'n ideal, ond wedyn mae gynti yr enghraifft oedden nhw'n neud ar y llwyfan o rwy'n yn, dwi'n cofio faint o tracks, dwi'n bod 500 track dydau o audio files yn rhedeg rhywun pryd ar Logic. A wedyn, pam ti'n dod at yr industry yna, lle maen nhw mewn studio, dydy lliwia a accuracy o'r monitor ddim mor bwysig, so mae yna gap fyna gyda nhw, fod nhw angen dod â monitor
tywod, rhatach allan, fatha'r un sydd yn yr IMAX yn barod, just reid hwnna mewn cas wahanol a gwerthu fo ar wahan. Ond i fi, fyswn ni eisiau'r un really nice, de. Dwi'n meddwl ti'n gallu hwcio fyny, 4 neu 5 o'n nhw i fyny un Mac Pro. Bysa hwnna well na teli fi, bysa hwnna just fel, bysa hwnna'n, sy'n ni'n hapus iawn i gael hwnna yn stafell fi, just o flaen fi, just yn eisiau hwnna trwy'r amser. A mae o'r beth da fyd, chos mae'n mynd yn ôl i, chos dwi'n meddwl lot o'r pobl proffesiynol di bod yn chwilio dan teclyn fel mae gen nhw. A fel ti'n dweud, mae nhw'n mynd i penderfynu, mae hwnna'n tafod o ferchan, da ni eisiau mynd yn ôl i weithio efo, chos hwnna oedd y pwynt yn nhw oedd yn neud y caledwedd, oedd yn gallu cael ei gysylltu fyny yn handi, yn reid i draffadd o meddalwedd yn defnyddiol dros ben, ac dwi'n meddwl bod yn beth da iddyn nhw. A fel ti'n dweud, dyn ddim yn mynd i fod yn rhywbeth ti'n mynd i brynu i roed yn dy dyd i, mae'n mynd i fod mewn studio, mewn rack, mewn machine room, a ti'n cysylltu iddo fo trwy drwydwaith i gallu cael y cysylltiadau ar grynna i wneud y gwaith ti angen wneud efo fo. So rhyw ddiddiast. Un drod rhywbryd. Dian y Loli season 10. Esbyn recyn digwydd cael budget lot mwy gyn wedyn eich So hwnna the dick away. Pryd ar glyd mawr di o'r... Na, y peth mwy arall o ran ochr... Wel, mae yna ddau ddarn iddo fo, lle maen nhw yn dod a Project Catalyst di yna fo, sef ti'n gallu convertio app iPad i fewn i Mac app, so fydd yna lot o apps newydd yn dod allan i'r Mac yn based ar yr iPad, so maen nhw'n di wneud lot o waith i drosglwyddo y cod o un i'r llall, a wedyn ti just fydd y developer yn gael o just polish fo fyny, neud siŵr fod y button ma'n eich iawn a stwff fel na. So ddim touch overlay ar y screens? Na, fydd o'n ail mapio fo i weithio fo mouse a falle. A wedyn, pellach ymlaen o hynna, nath nhw ddod allan a Swift UI, sef, os da ni'n cofio sôn blynyddoedd yn ôl, nath ni siarad fod nhw wedi dod ar iaith newydd o'r enw Swift allan yn lle defnyddio Objective-C i greu apps fod nhw'n defnyddio Swift, a be mae hwn yn neud ydy oherwydd fod gen ti UI kit ag app kit, sef y ddau ar wahan. Mae un yn neud apps i'r iPad ag yr iPhones a'r Watch, a mae'r llall yn neud ar gyfer Macs. Ond be mae Swift UI yn neud ydy, os ti'n codio mewn Swift, ti'n gallu neud o targetio bob device. So ti'n mynd gorfod dysgu y ddau beth wahanol. So fydd hwnna'n splitio fo i ti? So, mae hwn yn mynd â chdi syth drwodd, ti'n codio fo unwaith ac yn targetio devices wahanol i gyd. So mae'r un Project Catalyst ma yn stopgap mewn ffordd i bobl gallu just reid i apps iPad yna rwan, so pan fydd hyn gyd yn dod allan mis Medi, dwi'n siŵr yna lwyth apps newydd. Eich fydd yr un dwi'n defnyddio i editor podcast ar gael i'r Mac, a wedyn fyddai'n gallu jumpio un i'r llall, mynd nôl ymlaen i wneud o. Ond wedyn, fydd pawb yn, os ni'n meddwl, maen nhw'n dweud lot o waith i fewn i Swift UI, a'r beth da amdano fo, mae o, dwi'n meddwl os da chi wedi codio o gwbl efo HTML a CSS, lle da chi'n gallu cael 2 ffenestr agor, a wedyn da chi'n teipio'r CSS un ochr, a wedyn da chi'n gweld, os ti'n deitha'r cefndir bod las, ti'n gweld yn update o'n fyw o'r ochr arall. So maen nhw wedi gwneud hyn efo Swift UI, lle pam ti yn codio'r app, ti'n gallu gweld o'n dod yn fyw ar y sgrin wrth ymyl chdi, a wedyn ti'n gallu hydnod plygio dy ffôn iawn i fewn iddo fo, ac mae o'n dod yn fyw ar hwnna, a ti'n newid cod, mae'n live, yn updatio ar dy ffôn, so mae hwnna'n massive, really, i
oherwydd yn bethau gorgymleth os ti'n edrych fewn iddo'r funud. Chysyd y peth hefyd, ti'n trio cael pobl i datblygu ar dy platform di'r haws am beth ti'n neud o iddyn nhw. Mae hwn yn really democrateiddio. Rwy'n pethau fel, mae technoleg wedi democrateiddio fel gwneud ffilms, mae video essays rwan wedi dod yn y stuff mae gyd. Lle really, mae hwnna'n, sa ti'n licio meddwl bydde hwnna'n really agor pethau allan i fel developers fel, un dynas mewn flat roll a mae gen i syniad amazing a mae'r stuff mae'n agor allan i ti just cychwyn a neud o. Cool, de? Yna ddau... dos ti. A rhaid sy'n dweud, yr peth diddorol dos allan i fi oedd yr sign-in with Apple. Ie. Ie, dyna, Bryn. So, ti'n gweld, da wedi bod yn gweld yn ytrach na bod gwefannau balli yn rhedag yr authentication a balli i hunan. Be ti'n neud ydy ti'n mewngrodi efo dy cyfrif Google neu dy cyfrif Facebook a balli. So mae Apple One yn dod a sign-in with Apple. So yn ytrach na bod ti'n logio mewn i gwefan efo username a password neu dy Google neu Facebook, ti'n sign-in mewn efo dy Apple ID. A mae'n i gyd yn cysylltu nôl. So mae Apple dod dy identity management i gyd trwy hwnna. Mae'n mynd i nôl i be mae Apple yn deud efo'r iPhone yn erbyn Android ac yn deud amdan Facebook Messenger yma lle di bod dydyn nhw ddim yn neud i arian trwy gwerthu'r data a casglu'r data a maen nhw'n deud maen nhw so mae hwnna'n swipe arall a hefyd mae'n ei synwyr i Apple chos mae gyn nhw'r data na i gyd i gallu neud ar identity management. Mae'n gallu ychwanegu hwnna fel rhywbeth sydd wedyn mynd hefyd i ryw radd yn lleihau y friction i bobl adeiladu apps o fewn y cymuned Apple chos beth ti'n neud wedyn ydy yn ytrach na bod ti'n gorfod cysylltu efo APIs allanol neu wneud dy identity management dy hun ti'n gallu cysylltu fewn i bydysod Apple. Yn amlwg, mae o'n creu yr walled garden a balli a ti'n dibynnu ar Apple ar gyfer bob dim, ond i ryw radd mae'n dod yn trade-off o neud i'n hawsach i bobl datblygu pethau, ond wedyn ti i ryw radd eich bach mwy o ffyrdd bod i Apple ddim yn mynd i werthu dy data di ymlaen na marwn fel Google neu Facebook cymryd. Nes ti weld y peth clefar arall nath o'n neud efo hwnna nath o dangos enghraifft os ti'n seinio fewn efo Apple am tro gynta efo app newydd neu be bynnag a wedyn mae'r app yn gofyn chdi give us your email fatha so we can keep up to date and bla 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 ac os weithiau mae apps yn gorfodi chdi reid y email so be mae Apple yn deud ydy fod fedri di ddewis fatha scrambled email so mae o'n unique email i'r app yna ar gyfer y sign-in a wedyn os dyn nhw'n rhannu fo rwy'n arall ti'n gallu gweld o yn dy email wedyn o pa app mae hwnna yr email yna wedi dod o a pwy maen nhw wedi rhannu fo i so mae hwnna'n cymryd o'n serious yn dydy hwnna'n dim bod fi'n trystio llawer o'r cwmnïau anyway ond y mwyaf mae pethau'n mynd yn ei blaen y mwyaf ti'n meddwl so mae Apple yn neud i pres yn gwerthu pethau tlws i bobl dydy o ddim yn ei interests nhw i ddefnyddio gormod o dy wybodaeth di maen nhw'n trio rwan gwerthu hynna'n fel dyn ni'n mynd i gadw stuff ti'n saff whereas mae Google actively dyna di holl business model nhw ydy mainio ti am bob peth sgen ti a paid hyd yn oed cychwyn fi o Facebook cos dyn ni'n angen ond fod dyna oedd nhw'n really pushio'r peth privacy ma eto am fod t'gofio oedden ni'n siarad amdan Google yn trio neidio ar privacy thing ond be arall nath o gyhoeddi efo HomeKit oedd deifo gyn ti rhyw fath o video security system neu gloch drws sydd efo fideo arno fo ac os ti'n cefnogi'r HomeKit mae ti'n gallu storio y fideo yna ar dy iCloud Drive fatha rhan o dy faint o storage gyn ti arno fo so dydy o'n mynd i'r
cwmni sy'n neud oherwydd mae'n issues di bod do efo leaks efo stwff di mynd allan efo'r cwmnïau bach ma am fod nhw'n cweit mor secure, ond os maen nhw'n seinio fyny am HomeKit, mae Apple yn scramblo'r data ac yn storio fo i fyny ar iCloud i chdi wylio. A maen nhw'n neud yr un peth efo routers hefyd, so mae Linksys wedi dod yn rhan o HomeKit, ac fe gallu fod ti gallu cael y HomeKit firewall arno fo, so os ti'n compromise mae'n cloio i lawr. Mae'n eitha cymell i fi ddechrau beth union o sut mae'n gweithio, ond oedd ei weld yn dda iawn o ran... Maen nhw'n reassuring yn dydyn nhw. Mae'r stuff yma yn swnio'n dda. A fel ni'n dweud cyn, ti'n methu completely trustio cwmnïoedd masif, ond mae'r synnau lot gwell o'r ochr yna nag ydyn nhw o gwbl. So, nawn ni'n ôl i hwnna i gyd, mis Medi pan fod y gyd allan, ie? Dyn ni, gan bod ni siarad am y drindod ansanctaidd, mae Facebook wedi mynd fewn i cryptocurrencies. Bryn, dwi'n mynd i jumpio maen i ti efo hon. A dy'r ychenau dyna just yn ormod. Mae Facebook wedi cyhoeddi bod nhw am lawnsio i cryptocurrency i hunan o'r enw Libra yn blwyddyn nesa. Mae nhw'n... Mae o actually i weld, diolch yn gweithio union rhyw fath a mae rhywbeth fel Bitcoin. Diolch ddim yn ôl yr droddiadau, diolch yn be maen nhw'n gael speculative currency, so diolch ddim yn, di'r gwerth ddim yn mynd i fyny a lawr, mae o actually mwy fel be fysa arian go iawn. So mae wedi glymu i reserve assets, so mae yna bres go iawn tu ôl iddo fo. Ac y syniad ydy bod ti'n gallu defnyddio fo fel actually gallu gyrru arian go iawn o un person i llall. So os ti'n defnyddio i dating app nhw, ti'n gallu gyrru'r pres yn syth i'r date? Well, yeah. Pay directly to the customer. Beth sydd yn ddiddorol ydy, maen nhw wedi adeiladu be maen nhw'n cael o'r Libra Association, sydd wedi actually... Mae hwnna'n swnio fel Bond villain. Mae'n braidd ydy. Gallai just... Wel, gael ti ti'n pwysyn rhan o'n efo, gei ti wybod ti'n gallu penderfynu... Spectre. Wel, Spectre, mae Smush, mae... Smurfs. Cracker heill. Smush, ydy si. Ie. Dal eisiau mynd efo roster o 1980s villains, please. Mae Joker fewn yn arwle. Mae Joker yna. Mae Riddler. Mae Bane. Mae Thanos yna. Wel, o'n i Thanos sydd actually'n rhedeg Facebook. Y boi drwg o Dungeons and Dragons efo un cyn. Mae dyn nath wy'n Nadolig. Dyn nath wy'n Nadolig yna. Mae'r prifathro o'r ysgol oedd chi pan ydych chi blant yna. Mae'r prifathro o... na! Demon Headmaster. Mae'r Green Baron yna. Come on, Sioned. Mae be bynnag oedd yn y trapdoor yn trapdoor yn y fo. Be oedd o? Be oedd Darkwing Duck? Mae Roadrunner yn efo, cos fo oedd y bad guy yn hwnna, a fo Wile Coyote just isio bwyd. Oh my god, mae'n Axis of Evil, mae'n brilliant. Sorry, Bryn. Negaduck, mae'n Negaduck. Ti'n bod Google quickly, who was Darkwing Duck's nemesis? Send. A hefyd, mae'n heian llai evil, mae hefyd Visa, Mastercard, mae Lyft a Uber yn rhan yn efo. Wel, mae nhw definitely yn an Axis of Evil, okay? Mae Stripe yn rhan yn efo, PayPal. Online payments. Okay. Mae'n venture capitals a balli firms yn efo. eBay, Spotify, Vodafone,
Mae'r eipyn o gwmnïau tu ôl iddo fo yn rhan o'r y Libra Association ma. So mae'n diddorol i weld... so yn ôl be mae'r Virgin dweud, those organisations will also contribute to what is known as the Libra Reserve, the asset pool that will ensure every unit of Libra currency is backed by something of intrinsic value rather than simply scarcity as Bitcoin is. So, mi fydd hwn yn actually rhywbeth sydd efo gwerth go iawn yn y byd go iawn. Cos un o'r pethau efo Bitcoin ydy, mae'n actually weddol cymlaeth cael dy bres allan o Bitcoin. Chos ti'n mwyn dwi'n gwybod ydy'r gwerth y peth. A ti'n gorau gwerthu dy Bitcoins i rwy'n sydd eisiau rhoi pres go iawn i ti amdano. Yn union. So, lle mae hwn actually bydd hwn i weld werth actual pres a mae ti'n gallu casio allan. Be sydd yna fo iddyn nhw, heblaw amdan world domination? Wel, i ddweud y gwir, kind of. World domination? Yeah, ti'n kind of... cut. So ti'n... So mae yna rhywbeth sydd yn cael ei alw yn... Mi jyst tynnu o fyny fo mae fi cael gweld yn iawn. Rhywbeth yr enw Calibra sydd... Yr default font wyt ti'n cael pan wyt ti'n dweud yn e-mail ti yn Microsoft. Not a bad font. Sorry, dwi'n bita triple XL marshmallows ar hyn o bryd. Mae'n yna'n berffaith ar gyfer podcasting. So, be mae'n edrych fel di bod nhw'n mynd i greu cwmni arall sydd yn mynd i wedi gallu gwneud cwmnïau, ys gallu mynd i wneud taliadau trwy a defnyddio Libra, so... Neu fel Shell Corporations sy'n mynd i ddefnyddio fyny. So, dyna fath beth bod ti'n isio cymeryd Libra ar dy wefan di, mae nhw wedyn efo gwasanaeth o'r enw Calibra, sydd wedyn yn gadael ti dalu yn defnyddio am y prosesur a data yna so bydd nhw'n gallu gwneud cut o... So ar website rwan fy di'n cael yr opsiwn o dalu fo cardyn Apple Pay, Google Pay ag FaceBucks. Facebook, Nes i just deud FaceBucks, cos hwnna fy hoff math i arian. Banaliad gorau yw. A'r hyn sydd ar y pres ydy Zuckerberg yn just mynd flipping you the bird fath o beth. Here are all the zucks that I give. See where they lay. A dwi'n mynd Zuck you fath o beth. Please, geid ni teitl arall sydd yn pun ar Zuckerberg, cos dwi'n really eisiau gweithio ar rhai gwell. So, cam arall tuag at world domination, brawychus, arian llyd, Black Mirror-esque. Ac eto mae'n creu... mae'n walled garden, mwy walled garden i. So mae dy bres di gyd yna fo, mae dy fywyd di gyd yna fo. Economi iddo fo. So mae o fatha PayPal ond ddim, ie? So lle mae PayPal yn gwasanaeth... So lle bod PayPal yn gwasanaeth sy'n gadael ti prosesu transaction efo dy bres dy hun, bydd Libra yn i ryw raddau currency yn ei hun. Fatha V-Bucks yn Fortnite. Ie, ond bydd yn actual gwerth a fydd yn actual arian tu ôl iddo fo, so bod ti'n gallu cael arian yn ôl allan ono fo. Nes i rei pres i fewn i Fortnite i gael V-Bucks. Mae na fideo amazing. Unrhyw un sydd wedi cael ei signo fewn i'r pydew di-weilod o'r enw Fortnite, right? Mae na fideo amazing gan Dan Olsen. Mae'n fideo essayist am ffilm. Ond mae o hefyd yn neud fel deep dives fewn i fel gaming a stuff. A mae'r un gan am Fortnite yn brilliant. Mae fel, mae'r whole economy of V-Bucks. Mae fel Vegas a mae'r tî'n sgriwio ti consistently. Mae just fel... Mae'n really mynd fewn i deep dive o fel... Faint wyt ti'n gorau prynu o V-Bucks? Faint o fel pyramid scheme weird ydi o?
I just mwyn cadw llew i ti. Yn hytrach na fel ennill stuff extra. Just i fel cadw llew i ti, ti'n gorau pwmpio pres fe'n yr game. Mae fel arcade slot machine thing yn mynd mlaen. Mae'r fideo na'n rili dda. O, fydd o'n nodiadau. A wedyn be mae Facebook yn mynd i'n ariannu, wedyn ydy gallu prosesu arian, prosesu unrhyw... So, y calibra yma, di fatha'r PayPal sydd yn gysylltiedig i'r Libra yma. So, dwi'n gallu gwneud taliadau trwy yn defnyddio Libra ar gwasanaethau mae gyd. A calibra fydd yn neud y prosesu'r taliadau. Dwi'n edrych ymlaen i fod ar Facebook Marketplace Swap and Sell Aberystwyth yn trio fel cael bobl... Fydden nhw'n fforsio ti goffa talu mewn FaceBucks neu... Ti'n mo, enw. Mae nhw wedi dwy'n yr enw yna, bod dwi'n defnyddio... Wel, dwi'n gwybod os yna... Bys gyn nhw hawliaeth dros o fod, yr app Calibra ydy app dwi'n defnyddio i dynnu DRM oddi ar llyfrau Kindle. Wel, Libra, dim Libre, eich, ond, ia. Dwi'n igon agos. Oce. Guys, dwi'n mynd i ddod â chi nôl. Dewch yn ôl i'n hunan, yn ôl i'r anadl. Mwy o chen. Bryn, mwy o zen. Sorry. Be sydd ar yr agenda? Mae'r erthigol mae gan Wired wedi bod yn gwneud y rounds amdan boi o'r enw Anesi. Craig Mod. Ie, Craig Mod. Mae Craig Mod, swn i'n deud na fo ydi Iestyn Lloyd Americans in Japan. Dwi wedi bod yn dilyn Craig ers cychwyn Twitter a tu hwn. Come on, yes. Dwi'n mynd i handio hon dros y ti, cys mae hon, dwi'n lyfio hon. Mae'n goblin erthigol ni. Daif dofn fewn i hon. Mae'r podcast yma yn stunning, ond yr erthigol gen i siarad am rwan. So, ti nath ddod o hwnna. A nath hwn fynd round fel Twitter Cymraeg bach pawb just fel, Ie, mae o'n erthigol, wneud gymryd hanner awr i chi ddarllen eich o, mae werth o, cymryd amser. Ond mae werth darllen o'n ar y 10 a mwynhau y siwrna mae'n mynd arno. Ond fod mae Craig Mod yn berson sydd wrth i fod online ac yn dylunio gwefanna. Mae o'n wrth i fod efo llyfrau digidol ac yn sgwennu erthyglau amdan dylunio a fonts a text a stwff fel am bob dim dwi'n licio. Ond mae o'n hefyd yn licio cymryd bywyd yn ar y 10 ac yn ddiweddar mae o wedi bod yn mynd â grwpiau bobl o gwmpas Japan ar deithiau gerdded yn y mynyddoedd ac mae o wedi bod yn gwneud podcast yn siarad amdano fo ac mae o hefyd efo beth ti'n galw nhw'r llythyr post thingy na, email subscription thingy. What do you call it? Newsletter. That's the one, the old-fashioned newsletter thing. So, ac mae'n person diddorol iawn. A so, yr erthigol yma yn sôn amdano fo yn cymryd amser allan o'i fywyd i cerdded ar hyd hen lôn yn Japan oedd yn bodoli cyn pryd ydy hyddo, rhaid os ni'n gorau edrych hynny, cyn i Prydain, pobl cyrraedd yna. So oedd o'n hen lwybr fel pererindod o un fel prif ddinas i'r llall. So o be dwi wedi deall fel, mae'r ffordd ma'n fel ac yn ti stops, fel stops arni hi, mae yna lot o fel temlau ar y ffordd, a mae yna fel lot o artistiaid fel dros cannoedd o flynyddoedd wedi bod yn gwneud y siwrna yma ac yn darlunio neu'n sgwennu haiku wrth fynd ar hyd y llwybr yma. Ie, a be oedd o, 620 milltir, rhywbeth o Nakasendo, llwybr Nakasendo. This road was at its height between the 15th and 19th centuries, long before America declared independence from the British. A just fel ffaith bod hwn yn fel llwybr artistig. Ie. Ac fod o di... Be oedd yn dda amdano fo, oedd o di
oedd eisiau cael detox mewn ffordd oedd o'r stwffi online ac cael heddwch. Peidio gwrando ar podcast ac audiobooks tra oedd yn cerdded, just cymryd fewn sŵn yr ardaloedd oedd yn cerdded trwy a dod ar draws bobl diddorol, fysa byth diddor draws fel arall, a caffis a falle fysa byth di weld. Ond oedd o di reid rhyw application ar ei ffôn, lle oedd o'n blocio apps fatha'r New York Times a falle news allan. Freedom, dwi'n credu bod blocklist yn freedom. Oedd gynnu fatha safety valve doedd o ryw awr y dydd lle oedd o'n cael mynd arno fo ar hyd y siwrna. Ac oedd o yn hytrach na nodi bob dim lawr wrth tweetio amdano fo, ond mae o'n notorious amdan wneud Instagram stories o'i teithiau cerdded. Lot o lyniau, lot o fideos, so ti chi gweld y teithiau mynd ar. A nath o benderfynu peidio wneud hynna tro ma. So oedd o'n textio beth allan trwy SMS ar hyd o, ac yn stopio bob dydd y Magacw i recordio sain o'r ardal oedd ynddo fo, ac wedyn oedd yn recordio efo beth yw'r microffon sydd yn neud o swnio fatha fo ti yna. Binaural. Ie, hwnnw ie. So oedd recordio efo un o heina, so oedd chdi'n cael chwarter awr, dwi'n cofio ffaint o benodau sy'n yma, teigian yn rhywbeth o waith. Mae'n superb, mae'n mor neis. Unwaith ti'n rhoi noise cancelling headphones fewn a gwrando ar y podcast yna, mae just yn... Oh my god, mae'r peth mwyaf neis ys ti eisiau gwneud myfyrio. Sorry pawb, bod hwn di troi fewn i fel hippy-dippy podcast eto, ond mae'r peth mor neis. Gwrando arno. So, oedd o'n neud hynna i chdi gallu mynd ar y daith efo, chdi'n cael text messages. Ond nes i'n gweld, fod dwi'n dilyn fo, tywod, a di-subscribio i newsletter fo bob dim rywsut, oherwydd swmp o wybodaeth dwi'n gymryd fewn. Nes i fethu fo, so nes i mynd ar y taith efo fo, os ni wedi subscribio i'r text messages a falle, ond oedd ddim yn gwybod tan iddo fo tweetio amdan yr erthigol yma oedd o wedi sgwennu i Wired. So, rwan dwi'n dal i fyny efo gwrando ar y syna a falle, ond oedd o'n teimlo gymaint gwell wrth just gallu switch off oedd o'n gwybod fod o yn privilege iddo fo gallu neud un, oherwydd oedd Wired di talu iddo fo i fynd ar y taith ma i sgwennu amdano fo. Ond mae'n dweud dyle pawb just cymryd yr amser ma i fynd i ffwrdd weithiau. Mae'n lyflu, achos mae'n dweud fel, my phone ceased to be a teleportation machine and became instead a context machine. A dwi'n meddwl bod hwnna'n brilliant. Bod brain ti, y menydd i dal yn y foment yn lle wyt ti, ond bod y ffôn yn declyn i llenwi y foment yna hefo mwy o wybodaeth, neu efo mwy o cyd-destun, a mae hwnna'n, god, sy'n ni'n gwirioni wneud beth fel un. Yn really nice, a mae just y lluniau pethau, ond mae'r podcast enw fod i SW 945. Enw'r lon, neu fath, ie? Well, somewhere at 9:45 ydi o. So lle bynnag mae o, am 9:15 bob bore, mae'n rhoi binaural headphones ma mlaen, hefo'i mics nhw, a mae just yn eistedd neu yn cerdded ac yn recordio. Nice. A mae'r notes bach ar y feed, just yn hyfryd, mae just yn rhoi disgrifiadau bach, ti'n clywed rymblo yn y cefndir fel y Shinkansen bullet train ydi o, just yn mynd, a mae'r mics ma mor dda. Ti jyst yn eitha gwahanol i audio recording attempts fi. A mae just yn... Mae gen i... Dwi'n mega lwcus, right? Mewn rhyw ffordd dodgy, dwi wedi manage gael per am ddim o noise cancelling inner ear headphones. Oh my god, mae o just fel... Ti sort of yn dy gorff, ond ti'n kind of ddim, ond just... Oh, that's brilliant. O'n i'n ar nodyn, tro cyntaf i ddod ar draws inner ear noise cancelling headphones oedd pan oedd Bose yn neud oedd gen nhw stonding yn ganol Waterloo Station pe cynta bora gimmick da wirioneddol so ni'n cerdded heibio nhw a fi'n dweud mae hwnna'n ddiddorol a mae'n gofyn i fi ti eisiau trio
Ti trio noise cancelling headphones, so dweud. Yes, please. O, go on then, alright. A mae fi'n roi nhw yn ynghylstia. Mae hi'n switch on teclyn bach noise cancelling yna fo. Mae'r sŵn y station yn diflannu. A mae'n dweud, mae'n gorau dal y counter dweud, be enw'r ddiar sydd wedi digwydd? Mae just yr llonyddwch na ti'n gallu ffindio. Mae'r erthygl ma'n gret. Dwi'n rili'n awgrymu i chi ddarllen o, achos mae'r lluniau mod i cymryd ar hyd fo. Just y ffaith bod o'n deud bod o ar y daith ma, achos bod o ddim yn gwrando ar podcasts, bod o ddim yn gwrando ar news neu ben yn ei ffôn. Mae'n deud fel gymaint o bobl just neu haloth. A hwnna just yn teimlo, achos dwi'n teimlo, achos dwi'n beicio nôl am ein yr ysgol efo'r plant bob bore, a mae bach yn embarrassing, cos mae gennau'r bike humongous cargo bike mawr oren ma, so dwi'n teimlo fel, oh god, dwi bach o scene yn Grangetown, cos like, mae bobl yn nabod ti, ond fel, mae'r ddynes lollipop just yn like, chwifio na ti, dweud, mae'n nabod ti erbyn hyn, a ti'n pasio cyclist eraill ar y llwybr, a weithiau ti'n codi llaw y stof, a ti'n dechrau teimlo'n rhan o le, yn hytrach na bod ti yn y bybl ma o ofid am stuff masif arall ma sy'n digwydd. Wyt ti yn y foment? Sgwysarwch fi. Mae'n hyfryd. So, ti'n neud mwy o gysylltiad yn y lliw ti'n ytrach na cysylltiad rhywun arall ochr arall y byd. A mae hwnna gymaint o thing just o ran iechyd meddwl y pethau i fod yn y foment, i sylweddoli fel dwi wedi bod yn... Chi'n gwybod fi yn woo-woo? Dwi'n licio bach o woo-woo. Dwi wedi bod yn darllen lot ar fel athronyddiaeth Buddhistiaidd, a maen nhw'n fel un o'r pethau fel, ac yn fel hen sgrifen am yoga. Maen nhw'n esbonio, does dim gofid yn y foment. Os wyt ti'n llythrenol yn byw yn y foment, mae'r gofid wyt ti'n projectio yn rhywbeth sy'n mynd i ddigwydd, neu ail fyw rhywbeth sydd wedi digwydd. Os wyt ti yn y foment, a dwi'n mynd deud bod o mor hawdd i bobl sydd wedi delio fo trauma. Dwi ddim yn negyddu y profiad na gwbl. Ond oedd hwnna'n real agoriad fel brain bach i fi i fynd, oh god, so yn y foment hon, mae'n okay, like, ti'n okay, mae pethau'n okay. A fel mae'r stuff wyt ti'n poeni dan, dyn nhw'n wedi digwydd, a dyn nhw ddim yn parhau, ti'n nhw'n feddwl? O'n i'n fel, waw, so oedd hwnna'n real agoriad. So mae'n clymu fewn efo fel gwrando ar y podcast, myfyrio rhywbeth fel na, tra'n gwrando ar y podcast o gan Craig Mod o'r llefydd mae wedi bod. A dyn nhw'n wastad yn fel llefydd really tawel, myfyriol, cos mae rhai mewn gerddi, mae rhai mewn fel, canol dinas y stwff, mae rhai fo'r trens beth yn pasio. Plant yn ysgol o stwff. Mae jyst yn synwyr o le, a mae dyna pam, fel, dwi ddim yn neud o'n llwyddiannus iawn, ond fel, pan dwi'n recordio fel, bob 6 mis yn recordio fel episod o Sionedigaeth, mae fel, dwi wastad eisiau bod yn rhywle, i ti deimlo fel bod ti'n rhan rhywbeth. Twyd, mae'n eitha amhosib i ni fod on location recordio, ond ti'n be guys, gawn ni sponsors rhywbryd? Wired. Get in touch, boys, get in touch. Zuckbucks. Derbyn Zuckbucks. Da ni ddim yn... We're not beneath a few taking Zuckbucks. Ond, just y synwyr o le a'r synwyr o foment really resonatio hefo fi da. Dwi'n really awgrymu hwnna. Dwi'n really awgrymu'r podlediad hefyd. Achos oedd y friend of the pod, Sarah Hughes, wedi hefyd, oedd hi wedi bod yn edrych gweld hwnna, di awgrymu fel y recordiadau blynyddoedd yn ôl o Chernobyl. Dwi'n siŵr sydd wedi gweld hwnna fel, mae fel kind of dyddiau cynnar y we kind of thing. Ond bod rwy'n wedi bod yna, dyn recordio rhain, wedi bod yn rhannu nhw. A just y synwyr o le. I love it. Aside bach o hwnna, just partly mae Russia ar ôl llwyddiant Chernobyl ar HBO, mae Russia am creu fersiwn newydd sydd wedi rhoi y bai ar Americanwyr Great. Sychyneb Chernobyl. Brilliant. Yay! Hashtag fake news. O'n i'n meddwl bod ti'n deud bod nhw'n mynd i wneud creu Chernobyl newydd, like ffrwydro'r lwle arall, just er mwyn cael mwy o tourists. Yeah, I deud, fuck you all, we're gonna blow up the rest of it. Mae hwnna i gyd i ddod yn an afterparty.
mae gen ni, oedden ni wedi gweld erthigol really quick yn Metro, dwi'n credu, ffain papur yna, o'r 5th Industrial Revolution. Yes, ti ddod i roi hwnna fewn? Ie, mae dal yn cymlethu bren fi ar y funud. Ie, bach normod. So, ie, da ni mewn, oedden ni'n y Mobile Revolution, pa un diwrnod da? Pwno, mae'r rhifau jyst wedi mynd yn smush. Oherwydd mae'r erthigol yma'n deud fod nath hwnnw gicio off, really, yn 2012. So, pan oedd pawb, really, wedi hwcio fyny'r we trwy'r dyfeisiadau yma. Constant. Ie, a wedyn mae gennym ni'r revolution arall o'r enw'r bedwerydd sydd fatha'r AI revolution. Da ni'n delfio fewn i rwan, ond mae'r bumed hefyd yn dod sydd eitha cyflym tu ôl iddo fo, a maen nhw'n sort of trio trafod be yn union ydi ar y funud, ond mae fwy yn wneud efo'r erthigol yma, fo ffordd mae pobl yn byw, o fod ti'n mynd gorfod wneud gwaith 9 to 5 ddim mwy, cyn bellio fod mae gymaint o waith yn gallu cael ei automatio, fatha fydd ceir yn dreifio ei hunan a ballu yn dod, ag fydd jobs is factory a stwff fel diflannu, a fod y gwaith eraill fod cyn bellio fod ti'n neud y gwaith, ti'n moch ffaint y gloch a llew ti'n neud o, cyn bellio fod wedi gael ei neud, mae wedi gael ei neud. So mae o'n revolution o ran hynna, lle fydd pobl ddim wir, os dibynnu ar y job, ddim wir gorfod fod efo'i gilydd mewn un stafell yna o 9 gloch tan 5 gloch yn pnawn. Ond mae o'n rhywbeth really anodd i fatha i cymryd mewn. Ie. Wel, wedi cael newid sylfaenol i sut mae bobl yn ymdrin â fi gilydd ydy, chys wan ti'n mor reidrwydd yn gweithio ar rhywun sydd eistedd desg nesau ti, sydd yn, fydda ti jyst yn deud iddyn nhw, o gwrdd dwi'n teimlo shit, gwneud mynd i rwla i cael coffi am 5 munud jyst i fi cael siarad efo ti. Mae person yna fod ochr arall y byd eich, maen nhw'n mynd i fod, ac sy'n dyn nhw'n gweithio, maen nhw'n gweithio o 7 yn y nos tan 5 yn y bora, fath o beth. A ti'n, so mae'n newid sylfaenol i sut mae pobl yn drin efo'i gilydd yn y gwaith. Hefyd, fel ti'n dweud, efo'r self-driving cars, efo AI, efo robots yn y factory a falle, mae yna gwestiwn wedyn yn dod ydy beth i'r dewisiadau moesol, dwi'n bod i'r gair, efo sy'n mae'r technoleg yna'n gweithio, be ydy'r dewis moesol i wneud efo data falle, efo'r technoleg. Chos mae'r syniad ydy, mae'r technoleg yna, a ti'n gallu wneud o, mynd yn ôl i be modd Jeff Goldblum yn dweud yn Jurassic Park. Our favourite quote of the show. Quote of the show. Bob, sure. They, you just because you could, you didn't stop to think, is like, if you should, fath o beth. A hwn o'r beth oedden ni wedi bod yn trafod y gwaith y falle, oedd y syniad o ethics mewn big data, be ydy'r so o'n i trafod efo rhywun sy'n gweithio i cwmni sy'n rhedeg pharmacies a falle, a di syliedig ar yr patrymau prynu, mae nhw eitha sicr fedrith nhw ddeud os bod rhywun yn brynu a ddefnyddio a cam ddefnyddio eich painkillers a falle. A so'r cwestiwn ydy, beth yw'r dewis moesol yn yr achos yna? Ydy'n dewis bod nhw angen peidio gwerthu i'r person yna? Ydyn nhw ddylien nhw eich dewis i deud iddyn nhw, gwrda, da ni'n dall beth sy'n mynd ymlaen. Wel, da ni'n efo syniad beth sy'n mynd ymlaen, ond beth ydych chi'n eich ydy mynd i weld y pobl yma, neu ac sut i'n neud y dewisiad yna, ac wyt ti'n gadael i'r cyfrifiadau neud o, pwynt wedyn, sut ti'n dysgu cyfrifiadau, sut i'n neud y dewisiad yna. A wedyn ti'n dod fyny fel
mae algorithms yn racist achos mae bobl yn treulio nhw. So, o'n i liciodd The Good Place yn edrych ar y problem yma'r trolley problem. Oh, yeah. So, syniad o... so, fras, mae ti ar troli sy'n edrych lawr trac. Mae gen ti liver ar... tram. Ges i bach o fynd sydd dim troli. Well, o'n i'n picture troli o Morrison's. Troli yn yr ystyr Americanaidd ond o fod. Tramville sy'n cael ei fwylad yma. Mae'n lawr trac ac mae gen ti... Mae'n bobl yn sownd ar y trac bellach i lawr. Ti'n gallu tynnu'r lifar ac gyrru'r tren lawr trac gwahanol. Ac ond y sownd ar y trac yn bellach lawr yna di mae'n bobl hen, bobl yn ei 80 a 90 dyda. So, beth di'r dewis mwysol, wyt ti'n tynnu'r lifar ac yn lladd y pobl hen, neu ti'n cario lan mynd a'i lladd y pobl sy'n fengach. Mae'r versions hefyd sy'n dweud, mae'na blant ar un ochr, ar y prif trac, mae'na hen bobl ar y trac arall, mae'na bobl ti'n nabod ar y trac blaen, neu mae'na bobl ti'n nabod. Mae'r fersiwn yma o beth di'r dewis cywir i wneud. Dwi'n be oedd be ni licio efo fersiwn yn y Good Place oedd y dewis ar ei cymeriad Ted Danson neud oedd, wel, yr dewis o ddim ar gael yn y problem oedd crasio'r tram a lladd dy hun. Mae hwnna'n dewis hefyd, so sacrifice yourself hefyd, so o hwnna'n sort of... Mae hwn yn mynd yn dofn ac yn dywyll. Ond hein ydy'r challenge efo'r technoleg yma, be ydy'r dewis mwysol neu be ydy'r... Ond mae'r erthigol yma, a fod hwnna di'r 4th Industrial Revolution, maen nhw'n siarad amdan, ond y 5th Industrial Revolution, be da ni'n neud wedyn pan mae bob dim yn automated, ac wedi penderfyniadau wedi cael ei wneud i ni, y fydd na, tybod, fatha, beth ti'n galw'r, tybod, fydd pawb yn cael cyflog i gadw nhw fynd. Universal income. Ie, tybod, a sut da ni'n mynd i dalu am hwnnw. O ia, ac syniad wedyn ydy, da ni'n colli'r gallu i wneud pethau, so os mae technoleg yn torri lawr, beth sy'n mynd i ddigwydd, pwy sy'n mynd i ddechrau ar ôl. Ond wyt ti hefyd yn, ti'n hepgor dy ddewisiadau moesol dy hun, cys ti'n rhoi nhw'n dwylo o'r cwmnïau sydd yn rhedeg yr algorithms na. So, di ddim yn dod yn troli problem ti, cys Facebook sy'n gyrru'r troli, a ti just arno fo. Ond y peth wedyn ydy'r syniad, ydyn nhw'n reidrwydd wedyn yn mynd i ddallt sy'n mae'r algorithms gweithio, a ti'n algorithms yn mynd i ddod... Mae'n gymaint o sgwennu am rheina'n does, o fel y ffaith bod... Mae fel sentencing algorithm yn America yn fel hollol sgiwd, achos mae'r gwybodaeth sy'n mynd fewn iddo fo'n sgiwd o ganrifoedd o sentencing. Mwy na hynny wedyn ydy, os ti'n dibynnu ar data dod o gyfrifiadur i wneud penderfyniad, a ti wedi casga'r data dy hun, dwi'n ti'n rili o reidrwydd yn dallt, ydy'r data na'n wir, ta ydy'r data na wedi dod o ryw ffynhonnell arall. Be wedyn os mae'r cyfrifiadur i hun wedi penderfynu trwy algorithm arall, actually, allai newid beth sy'n digwydd trwy'r bwydo data yma fewn i'r proses yna. So, mae'r dewis symud o'r wrth o ti wedyn i'r cyfrifiadur, so pwy sy'n actually redag y cyfrifiadur, da ni'n gwybod. Great Bryn. Ar yr... Wel, mae'n nod yn apocalyptaidd moral degeneracy yna. Os ni'n cael bob dim i wneud i ni, gawn ni gyd fynd am dro dros Japan yn cerdded lonydd a wedyn, os da ni'n sgwennu erthigol amdano fo, fydd na automatic payment yn mynd i banc ni am y faint o eiriad da ni wedi sgwennu a faint o ddad. Problem ydy fydd pawb yn cerdded ar hyd y lôn a dyfod gyda ni sefyllfa fel sydd ar Ben Everest efo... Oh my god! Gen ti cyw o bobl yn trio dringo El Capitan heb raffa wan fyd. Guys. Mae'n da ni'n dod fyny am awr, mae'n amser i sleidio mewn i'r afterparty. Welwn i chi'r ochr draw.
Da ni di cael... Croeso'r afterparty, yr all party, y pen-all party, if you will. Dyma'r amser lle mae pawb wedi chilio, da ni wedi stopio siarad am distraction y byd, am oeseg, am bens, a mae'n amser i siarad amdan stwff neu! Da ni gyd yn smoking jackets, yn eistedd yn wingback chairs. Dylen ni ffindio bed yr benod dolyg eto. Yes, dy fel just yr chilled cocktail party vibe fo chatter yn y cefndir. Da ni di... gael un Argentinian. Wyt ti di topio fyny dy sangria Patagoniaidd? Oedd yn masif. Ie. O, masif, ia. Mae Estyn actually yn fod allan o bwcedi. O, ti'n bod fel yr comedy bowls na, fel hen party bowlan? Un o'r rheina, dia? O na bod i est fel vintage diving helmet ydi o, a ti di refashion efo mewn i goblet. A ydych chi di gweld cyfres diweddara o Nailed It eto? Na, cos dwi'n rybys, ond mae Nicole Bayer yn popio fyny yn lot o podcasts dwi'n clywed. Oedd y raglen, oedd un rhywun lle oedd gen i hi Jack Torres fel i wneud i rôl arferol, a dyn nhw'n un o'r dyfarwyr hefyd o llall o Ffrainc hefyd. So, yn ystod yr challenge hir, ddaru'r criw dod allan efo caws, grapes a falle a botal o win. Ac oedd y ddau dyn o Ffrainc yn mynd, what a gret, what an awesome. A mae'n ystod allan gwydr Nicole Bayer. Ac mae'n anfarth y wydyr comedy gwydr. Mae'n dechrau tollti'r botal mewn a mae'r botal dal yn mynd i fewn a dal yn mynd i fewn a dal yn mynd i fewn. Mae hi di bod ar QVC yn do. Oedd o'n wych. Mae Bryn di rhoi hon lawr ar gyfer yr after party a mae hon ar rhestr fi hefyd achos nath Amazon, da ni'n mynd siarad amdano nhw fel rhan o'r fel Evil Trinity ond maen nhw kind of yn ond maen nhw'n taflu Prime Trials ato fi o hyd cos maen nhw'n gwybod fyddai'n anghofio cancelo fo a wedyn maen nhw'n mynd gawn ni 79 pint please fyddai fel yeah fine what na so dwi wedi cael Prime Trial a dwi wedi hitio Good Omens yn galed achos allai ddim gweithio tan iddo fo fod ar y BBC mae dde ond di o ddim ti'n ma pan ti'n fel mae'n dde ond gallai fod i bod yn well fel mae'r rhaglen i Amazon Prime so dwi wedi darllen y llyfr Dwi'n super awgrymu ti'n neud hynna Bryn achos mae gymaint o fel mae'r combo o fel sort of dim satire Terry Pratchett mae gyd yn just fel gwirionedd Terry Pratchett a fel tywyllwch fel goth kidaidd profound Neil Gaiman just yn dwi'n gweld yn gwylio fo elfenna sydd oedd wedi pigo sydd wedi gweithio wych mewn llyfr Mae'n ffordd mae'r golygfa cael disgrifio, ffordd mae'r cymeriadau yn ymwneud efo'i gilydd yn teimlo mwy fel dod o dudalen llyfr na mae o dod o rhywbeth sydd wedi cael sgrifennu yn benodol ar gyfer teledu. Ie, be sy'n ma, achos mae'r perfformiadau, Michael Sheen a David Tennant yn arbennig. A bydde ti'n watcha hwn just ar gyfer hwnna. Mae'r ddain yn nhw yn erbyn I gilydd yn wych. Dwi wedi gwachod y gyfr... So ti wedi darllen y llyfr, Iest? Mae nhw... Brilliant. Ond mae'n greu, achos pan ti'n 12, ti ydi the them. Ti ydi y plant yn y goedwig. Achos gwachod
i unrhyw un sydd ddim yn nabod Good Omens, mae o amdan diwedd y byd. Ti'n pretty much un o thema podcast ni. Rili eto, wan. Mae mor... Oherwydd, dwi'n siŵr fyddai'n edrych ar efo wahanol iawn. Cos dim the them wyt ti, like mam a dad's the them. Yeah. So mae'r gang y plant ma, maen nhw'n chwarae yn y goedwig, a wedyn dwi just fel, fydd y plant fi ddim yn cael chwarae mewn goedwig, cos da ni'n byw yn dre, mae'n rubbish. Ond eto, dim nhw wedi fel the Antichrist, so mae'n I suppose. Be dwi'n ffindio bach yn wan ydi, mae'r angylion, yr diafol yn great. Doedd dim angen cameo Benedict Cumberbatch. Dwi ddim yn teimlo hwnna'n rhoid unrhyw beth efo. Oedd o just yn neud smawg eto, o'n i ddim yn teimlo bod o angen. Ond eto, sa'n ti'n grydo'r astyd, ti'n rili'n... Oedden nhw'n blastio'r cameos ar y titles na. Oedd Miranda Richardson yn Transcendent, fel mae hi'n arfer bod. Ond o'n i wir yn teimlo, oedd y 4 horsemen a death, oedd llais death yn hollol wrong. A dwi wedi deud o gyda arddeliad. Brian Cox oedd wedi cael mewn i wneud y llais. Oedd o rhy fast. Brian Cox, yr actor. Be, dim space Brian Cox. Dwi'n gwybod ti'n meddwl. Dim Dr Brian Cox. Dim Dr Brian Cox. Ie, ond oedd o'n... Oedd o'n iawn. Pwy, dwi heb watched yr rhai sy'n dod fyny ar Sky, like The Hogfather, rhaid na fel. Ian Richardson. Oedd rwy'n yn deitha fi ar un o'n nhw, Christopher Lee. A ti'n fucking gwybod na Christopher Lee ydi llais death. Ti'n gwybod hwnna. Yn y Hogfather, Ian Richardson oedd o, a fo oedd, rhaid i chi lle sydd ddim yn gyfarwydd o, fo oedd y Francis Urquhart greiddiol. Oedd o'n Gormenghast. Greiddiol House of Cards. Nath unrhyw un gwachio Gormenghast. Cofio watch Gormenghast, achos oedd o'n bonkers cyfres, ac Jonathan Rhys-Meyers yn yma, gyda'i massive crush o Jonathan Rhys-Meyers ar y pryd. Ond oedd o just fel y cyfres, absolutely fel bonkers, fucked up, 60s, trippy, canol oesol, just llyfr fucked up ma. A es i trwy gyfnod really tough yn o'n mynd really fewn iddo fo, a dwi'n wedi gallu darllen o ers hynny, cos oedd o'n hollol weird, ond oedd o yn hwnna, oedd o'n brilliant. Anyway, ond nôl at, achos o'n i di meddwl, cos dwi ddim yn tweetio a dwi ddim yn Instagramio rhagor, cos mae'r awen wedi mynd, allai ddim creu #content. Oedd John Hamm. O'n i, oh god, oedd John Hamm, ond dwi eisiau mynd nôl at Death. Mae nhw wedi spoilio Death i fi, rai? Oedd Death yn siarad rhy gyflym, oedd gen fo ddim pwysau. Disgrifiad, Terry Pratchett y llais Death ydi, mae'n swnio fel clawr coffin yn cae yn y te. A doedd o ddim, a mae o'n really sylfaenol, a wan dded oedd rwy'n Christopher Lee wrth y fi, dwi fel mae'r rhaid, os da chi'n gallu gwneud deepfakes o fucking Zuckerberg, allwch chi please wneud deepfake llais Christopher, mae'na gymaint, right, dwi'n mynd i siarad efo Cnolfan Bedwyr am hyn, mae'na gymaint o footage a recordings o Christopher Lee. Dwi'n eitha hyderus nath o ddarllen y Lord of the Rings audiobook. So, right, gallwn ni wneud Siri, ond be dwi eisiau'n ffôn fi di, hey Death. Wel, mae nath Apple gyhoeddi hynna yn y WWDC. No way, dwi'n really falch. Siri, am fod maen nhw wedi bod yn defnyddio pobl, a wedyn oherwydd maen nhw wedi defnyddio gymaint o'r geiriau, mae'r computer rwan yn gallu generatio fo ei hun yn siarad yn well na'r reid y recordings bach na gyd at ei gilydd i greu'r llais. Gallwch chi wneud o'n Christopher Lee. Cos dyna'r unig reswm am sentient AI ydy i gael llais Death yn iawn. Cos oedd y 3 Horsemen hefyd wedi... Oh my god, dwi rwan yn sylwi faint mae'r flin dwi amdano fa. Doedden nhw ddim wedi dangos faint o fygythiad oedd y 3 Horsemen, right? Bob tro mae War yn cerdded fewn i stafell, dim just fel, mae'n Mexican standoff, ma nhw'n cwrdd mewn caffi. Dylse fod, yr waitresses na yn bitch o'i gilydd ac yn dechrau fel scramio o'i gilydd. A dylse fod pawb just yn mynd off bwyd nhw achos bod famine di mynd round ac yn sort of wneud fel, ti'n eisiau bita hwnna'n agor. A wedyn oedd pollution yn really amlwg, oedd yn greu. Bob man oedd nhw'n mynd. Achos o'n i really falch o hynna, oedd
war yn fenywaidd, famine yn wrywaidd, ond nathon nhw wneud yn siŵr oedd pollution yn nhw. So, o'n i'n really fel, oedd hwnna just ddim, oedd o ddim yn thing, oedd o just cael ei roi ar ni'n representation. Mi o'n ddewisiadau clyfar di wneud trwyddo fo, ag mae just elfenna bach dim quite yn iawn. Ti'n gwybod be, oedd Neil Gaiman yn siarad, dim siarad ar Twitter, oedd cwbl bobl jyst yn fel atio fo, a chwarae teg ddod i ateb un nhw, achos oedden nhw just fel, oedden nhw wedi bod yn darllen yr llyfr script, cos mae hwnna, dwi wastad yn cael lot o notifications fel, Neil Gaiman has a new book, ac o'n i'n just fel, yes, I know, it's the script, it's fine. It's not a new Neil Gaiman book. Ond, a na lot o stuff yno, di torri, ac oedden nhw just fel, oh my god, how could you've cut this? Ac oedd o just fel, oedden ni millions dros budget, oedden ni dros amser, oedd rhaid i ni gael hwn. A mae yna bits o'r gyfres yn teimlo fel, ond nhw just ydi goffod just cael oed i wneud. A mae hwnna'n siom. Hwna'n un o'r beth amdan y gyfres oedd a lot o bobl wedi dweud diolch methu cael ei wneud. I'r extent yna. Cos oedd yr actor, oedd yn chwarae Adam yn really dda. O'n i'n teimlo bod o'n really dda. Ac oedd random spotting o fel, ti'n Euros, chwaer fach, fucked up Sherlock. A hi just yna fel bit part. Mae hi'n actor, it's amazing. Mae hi just yna fel bit part yn yma. So oedd fel safon y cast yn rydong. Just trwy ddweud gyd. A gyd ti... dwi'n mynd yn ôl John Hamm, chys... Yes, of course. Just fo'n fel Gabriel, Yes. Oedd just, oedd ar llunelliad gyda fo, a just, oedd ar dweud, of course it has to be a war, otherwise, how could we win it? Oedd o'n dweud, obvious. A just, mae'n un olygfa lle maen nhw'n mynd i fewn i'r siop llyfrau Michael Sheen. Aziraphale. Ac oedd fo a un o'r angylion eraill yn cerdd i fewn a dweud, oedd oedd just y siarad, we would like to purchase one of your books. We would like to discuss it with you in another I would like to get my pornography in the form of a book. We would like to discuss pornography because we are embarrassed in purchasing pornography. A just yn gweithio hwn at y siop. Humans. Just a ffordd o deliver o'r lein yna, just yn anhygoel. A castio greit i'r cymeriad. Just fel yr hyder bonkers na. Yes, gwnaed dy orau, neu just gweithio dy ddod allan ar BBC. Neith o, mae siwr neith. Pryd dwi'n mynd cofio o Mae'r ffordd. Ondi. Gwybodaeth mwyaf diweddar gan yr haclediad, obs, Google cho. Chwyrach yn y flwyddyn, dwi'n meddwl lle mis Medi neu mis Hydref. Christmas special, Faint benodau 6, so probably 6 wsos tandolig. Hefyd, gwni just cynabod Francis McDormand fel Llais Duw. Just oedd cool. Mae hwnna fyny na hefo castio Alanis Morissette fel Duw yn Kevin Smith's Dogma. Just a llais just spot on. Mae Francis McDormand ydi fel yr oedolyn dwi eisiau bod, like, hi possibly yn ei hunan, cos mae hi'n amazing, ond just fel, mae'n dod ar ora egni. Oedd i'n teimlo oedd Pulsifer a Anathema bach o throwaway cymeriadau. Ddim yn teimlo, cos mae Anathema yn y llyfr yn very kind of, mae'n sort of naniog kind of, mae'n taro fi fel like rwy'n like proper fel lot mwy straightforward, dwi'n bo. Oedd o, dwi'n ti chi torri hwnna allan a ddim really di ffeithio'r stori lot. Be dyn ni angen cael ydi fel rwan sub-podcast yn dod o bobl sydd actually yn massive Terry Pratchett fans. Hashtag Maidley ffrindydd. Fi stop dweud fucking hashtag. At Maidley. Oherwydd Good Omens, nes i trio dechrau ar Discworld Odyssey, a nes i ddarllen yr un cynta. Colour of Magic? Ac o'n i methu gael i fewn iddo fo. Mae hwnna'n super 80au. Tria mort. Jumpio i mort. Mae mort... Dwi wedi darllen Truckers hefyd. Efo cynnan nes i darllen hwnna. Hwnna, ipyn bach o hwyl.
bach o borrowers, ie. Mae... Ond be di mort? Mae mort ydi, mae death angen prentice, a mae mort yn rubbish am fel wneud unrhyw beth, a mae'n mynd i'r fel ffair prentisiaid, a yr unig berson sy'n fodlon cymryd o'na ydi marwolaeth. So mewn trwy fel, ond mae fel, a wedyn sut mae o rhywun yn dysgu gêm marwolaeth. So mae o amdan kind of process death, a wedyn mae hanner y llyfr mewn caps lock. Ti'n ma fel dylef o fod. Dydy llais Good Omens ar Amazon, dio ddim yn caps lock. Mae'n siarad yn rhy gyflym. Dwi'n adio fo i fy Goodreads want to read list. Go on, rhodd o fewn yna, dwi'n awgrymu. Ond wrth gwrs, please atiwch ni. Dim bod neb yn, ond ysdach chi wedi cyrraedd mor bell ar hyn trwy'r podcast ac efo awgrymiadau Terry Pratchett i est, ond honna swn i'n deud, dwi'n licio honna lot. So, anyway, beth ydych chi ddim yn watched? Dwi di wneud fel hanner awr ar... Yr un peth arall nes i wylio ddiweddar oedd Men in Black International. Ond dwi di bod eisiau licio hwn, ond... A fi fyd, ond i really licio. Ti'n gwybod be? Dwi ddim wedi gwatched Men in Black na'r un o'r sequels drwad, achos dyn nhw rioed ydi apelio i fi. Dydy'r cysyniad, y look and feel. Dwi'n really mwynhau nhw. Nes i, oedd y greiddiol y wych, yr ailyn ipyn bach o sort of, okay. Oedd y trydydd oedd Josh Brolin fel fersiwn ddengach. Oedd o di wneud o'n dda, doedd? Oedd. Dwi'n cofio gweld trailers. A mae Will Smith yn ipyn o hwyl i wylio mewn ffilm comedy. Big Willio style. Ta beth. So hwn di'r pedwerydd. Ag mae... Ti'n teimlo fatha bod mae'n gymysgedd gwych o elfenna sydd i fi ddim yn teimlo fatha bod o'n quite... Mae Hemsworth a Tessa Thompson, swn i'n gwachod nhw yn neud unrhyw beth. A maen nhw wych efo'i gilydd. Allan ni just watched o am y chemistry? O, sicr. Mae teimlo fi di o gyda nhw so beth i si dwi'n i rhywun wedi gofyn i dod o blaen fyna ti dyfalu'r plot y ffilm i gyd just yn y trailer. So my plot y ffilm i gyd yn y trailer. Na fo, na i just watch y trailer hapus wedyn. Dwi'n practically yn gwylio trailers. Os dwi'n gwybod dwi'n mynd i weld y ffilm, na'n well gan ei beidio. Yeah. Toy Story sy'n dod weekend yma. Dwi di avoidio pretty much pob peth. Heblaw amdan y ffaith bod fi'n gwybod am Sporky. Wel, mae'n anodd peidio gwybod am Sporky. Chos mi ar ochr buses. Dwi'n gwybod os dwi eisiau watch Toy Story 4. Dwi'n just yn poeni. Dwi'n poeni bod o'n mynd i fod yn shit. Mae'r ornament ormot. Dwi'n mynd i fod y good dinosaur. Neu mynd i fod yn ornament ormot ar y gwaith adolyg, a mae'r gwaith adolyg yn mynd i ddysgu drosodd. Ydy. Mae'n mynd i fod fel yr... So, ti'n teimlo mae'r nods bach i'r gweddill y gyfres. Yn Men in Black. Ti'n teimlo sort of, ces ydi chi gweithio heb ddo fo. Ti'n teimlo ti'n quite yn... Be di point? Doedd y angen digwydd. Dwi'n bod yn sequel gwell na Men in Black 2 yn sicr. Ond, fyswn i hapus, fel ti'n dweud, gwylio Chris Hemsworth a Tessa Thompson yn neud unrhyw beth. Mae nhw'n wych efo'i gilydd. Mae Liam Neeson bach i'w cael ei wastraffu. Dio ddim yn y trailers, so di hwnna'n spoiler. Dio yn y trailers, di obviously ddim di bod rhan. Neu dwi di boincio fallan fel weird racist dwi do. Emma Thompson, well, fel dyn ni'n gwybod mae Liam Neeson yn cancelled one, so... Mae Emma Thompson eto... Dwi'n teimlo bod nhw wedi dod â hi fewn just am ddwrnod. Just i fod yn Emma
Fucking Thompson. I love her. Side note, mae pob ar sy'n grydo'n gyson i'r podlediad yn gwybod sydd dwi'n teimlo amdano y podlediad My Dad Wrote a Porno. O, ti yn, a ti di trio cael fi fewn iddo fo, a dwi just heb. Wel, mae'na gyfres o cyfweliadau maen nhw'n neud efo fans y sioe. Fans enwog y sioe. Ac un o'r fans enwog y sioe ydy Emma Thompson. Oh my god, byddwn ni wedi toddi. A mae hi yn nuts. A mae hi'n wych. Mae'r rhifin yna, dwi'n meddwl, rhywun nes i chwerthu fwyaf erioed. Cansla Francis McDormand request fi o fod dyna'r oedolyn dwi eisiau bod. Dwi'n switcho hi drosodd i Emma. Na, dwi eisiau Emma Thompson a Francis McDormand fod yn lesbian mams fi. Ia, dyna ni, ia. O, ia. Dyna ti angen yn dyfywyd. Please, ferch. A mae'n wych o rifin, chos mae hi just yn... Dwi'n meddwl bod yr cast Mae Dad Wrote a Porno disgwyl iddi hi... Fod mor intense. Bela. A mae nhw fath a dweud, holy fuck, da ni'n eista yn gegin Emma Thompson yn yfad Prosecco a just... Penod. A mae'n anhygol. Wel, pan mae Dafydd Iwan yn deud bod o'n big fan of the show, guys. Tecwn Ifan falle? Oedd chi wedi sôn am Emma Thompson, de? Bryn Terfel, swn i'n dweud, ond diolch hwn. Sôn am Emmas, nath chi wedi gweld Years and Years ar BBC, Dystopian Future of... Do not want. Dyma fi yn ymdoddi mewn i'r llwyn ymhell, bell o hwnna, cys mae'n rhy go iawn a dwi allai ddim hyd yn oed. Ie, oedd o'n fatha gwylio o tu ôl i soffa i fi o fod, oh my god, eich fel hyn fi ydi. Ond, oedd na bethau bach neis yna fo. Oedd ni siarad o'n tro dweitha? Na. Cos dwi heb wylio fo achos bod fi'n scaredy cat. A hwyrdd mae'na fatha modern day Snapchat yna fo, lle mae gen ti'r fatha'r spectacles AR sort of headset thing ma ti'n reid ymlaen, ac ti'n gallu reid y gwynebau doniol. Filters fel. Face tracking. A'r gwyneb chdi dy hun, so mae'n jyst yn edrych fatha fod fatha ffilm tenna o sgrin o flaen dy wyneb di, ac mae o'n gweld beth ti'n neud, so mae'n gwneud llais od i chdi. Oedd o'n freaky. Am fod, o'n i'n meddwl, ie, maen nhw'n mynd i neud yna. Maen nhw'n really mynd i neud yna. So, fe di'n siarad dy blant, a fe nhw'n edrych fatha mochyn ochr arall i bwr, just yn neud gwynebau stupid a lleisio stupid. Ond generally, dystopia. Awn am dro i Japan, a wedyn cerdded am amser really hir efo binaural headphones ma. Peth gwaith fysa ystyried be mae dy blant di roed fel filters pan mwyn edrych ar y tŷ. Dwi'n hyn yn peth mwyaf poenus eich. O, na. Ie. Oh, God. Anyway, yes, beth ti'n watcha? Hwna. Come on, carry on. Just rhywbeth gwell. A wedyn mae gennym fi Chernobyl i wylio. A wedyn... Mae season 3 o Stranger Things allan. Dwi eisiau gwylio hwnna. Happy, joy. So mae rhywbeth dod allan ar Twitter ddiweddar lle oedden nhw'n sôn amdan un o'r kids bach o Stranger Things. Oedd yn mynd i fod yn gyfrifol am sioe prank show newydd ar Netflix. Oedd yn targedu pobl oedd chwilio am waith. Right. A wedyn o pob wedyn yn cofio llinell dod allan o Brooklyn Nine-Nine, lle oedd un o'r cymeriadau yn sôn bod wedi cyfarfod yr kid bach o Stranger Things, a deud bod o'n actually monster, bod o'n just you do not want to meet them, they're monsters. Ac o pob yn meddwl, Doug Judy told us it would be like this. Fath o peth. Dyle fod Brooklyn Nine-Nine ar fy... Oh my god, mae'n atgoffa fi. Guys,
Ydy'r afterparty yn gallu cynnwys fel board games? Sure, why not? Great, cys ges i brynu un a yn Rules of Play fan hyn yn Gaerdydd, excellent shop, ar Radio Cymru 2 bob bore di Mawrth. Mae Dyfed, jyst yn big i fyny games fel yr wythnos o stuff. Brilliant. Board games ar y radio. Dylse fod ddim gweithio, mo wastad yn gweithio. Mae'n great. Ac oedd Al yn gwrando na fo, cyn i ben blwydd, a dod o, ei, dwi'n gofod dwi isio, tyr y board game i fi. So es i yna sy'n rei. Mae'n gwri, lyfio Scandinoir, mae'n lyfio puzzles, mae'n lyfio stuff anodd, like logic a stuff. Nath nhw just plonk y box, mae'n, right, hwn ti isio, mae'n 45 quid, ond dwi'n garantio ti, mae o'n awesome. Spoilers, mae o'n awesome! Enw fod i detective, mae o fel fully plotted Scandinoir / Brooklyn Nine-Nine on heb y comedy, on kind of a vibe yna, on kind of ddim really. Session game, oedd o'n deud, mae rhaid ti roi 2 awr iddo fo, a mae o fel, ti'n cael database, so gen ti laptop ar agor neu iPad ar agor wrth ymyl ti, a ti'n basically gorod fel chwilio trwy fel stages y stori ma, a fel hyn a amser sgen ti, a ti'n goffo fel darganfod clues. A wedyn ti'n goffo Google stuff bwyd go iawn. So'r peth cynta ni oedd fel, a dwi'n mysio rhoi spoilers o gombo rwy'n yn chwarae fo, anhebygol, cos mae'n game fi ryd, ond oedd o'n real treat, oh my god, oedd amazing. A ti'n goffo ffindio sut oedd yr oriawr yma wedi cael ei dwyn gan Nazis yn Ngwlad Pwyl, a sut oedd wedi cyrraedd yr auction house yma yn America. Ac o ti'n goffod fel, so gen ti database ma hefo fel yr constructed story, ond o ti hefyd yn goffod fel cymryd stuff o fel Wikipedia ar real life Nazis, a fel, o'n i bach fel, mae hwn yn teimlo'n weird, ond wedyn o'n i just fel, mae o'n amazing, achos oedd ti'n Google, ac oedd hwn i gyd yn ffidio fewn i'r game, oedd o'n brilliant. Dwi'n siŵr bod digon o YouTube videos o bobl yn chwarae fo, a fel, cwmni pwylaidd sy'n neud o, so fel, a oedd o gyd fel, ti'n cael stress tokens, ac os ti'n mynd dros stress tokens ti'n goffo mynd off a case a ti'n colli'r game. A ni just fel... Os goffa fi o House on a Haunted Hill games, so it's gael un peth fel lle ti'n cael token, the sanity token. So fel ti'n mynd y llai sen, mae yna beth ar dechrau digwydd, ac os ti'n mynd yn nuts, then ti eich wedyn yn troi fod yn ddrwg. Mae o'n briliant. Ond da ni mond wedi gwneud un o'n nhw. Ond gymodd fel, dwi'n cymryd bod y case cyntaf, a beth gen i fo, mae o fel y gwyll. Mae yna stori ac dros 4 case. So hwn oedd y case cyntaf. Ac na'r rhai peth oedden nhw'n deud, dydy pob peth wyt ti'n ffeindio allan yn y case, mae ddim necessarily mynd i helpu ti ddatrys y case yma, ond mae yna stori ac. So ti'n cael fel packs o'n nhw. So mae yna un, so hwn dy'r un fel, fi'n credu bod o yn sort of northeast seaboard o America, a wedyn ti'n cael gen ti pack arall sy'n fel LA pack. So fel, dwi'n gwybod beth mae'n cael dolyg, mae'n cael yr LA pack. Ond ti'n goffo rhoi 2 awr i chwarae fo. A ti'n rhoi diwedd y case, pedwar y case, a ti oedd y mastermind all along. A oedd o'n great. Ac oedd ni'n just fel, ni'n lyfio fo. Oedd o'n really profiad da. Ond ti'n goffo rhoi fyny noson, a dy'r unig noson dyn ni'n gallu neud o di nos Sadwrn, achos Dydd Sul ydy'r unig diwrnod lle dwi ddim yn goffo deffro'n really gynnar. A just yn, dwi'n really awgrymu hwnna. Mae yna ipyn o'r ei tebyg ar gael hefyd. Pandemic Legacy hefyd yn tebyg. Di selio ar pandemic, a lle mae dewisiadau ti'n neud yn effeithio yr dyfodol a beth ti'n gallu neud. A mae yna stori fel yn datblygu a ti'n neud o dros campaigns a falle. Really edrych ymlaen. Dwi'n edrych ymlaen at dyddiau lle fydd y plant di tyfu fyny i cael... Sa'ch chi'n neud stuff fel na? Chwarae stuff fel un, ie. Mae'r gwefan Board Game Geek yn adnodd da i chwilio amdan gwybodaeth ar board games. Mae'n definitely bigio fyny. Chi'n gwybod bod fi ydy'r Radio Cymru 2 fangirl? Fi ydy hi. Bob bore di Mawrth, mae Dyfed yn dod fewn yn siarad amdanyn nhw. Ac oedd yr un, couple of wythnos yn ôl, oedd fel rhywbeth fel Manic Salmon, neu rhywbeth oedd enw fo, ac oedd just insanity yn y studio, ac oedd i fel, well, mae hwn yn swnio fel game, bys ni definitely eisiau chwarae. Dim Manic Salmon, like Panic Salmon, neu rhywbeth salmon. Smoked salmon. Na.
Poached salmon. No, Poached salmon. obviously poached salmon. The best of all the salmon. Yeah. Na, hefyd, dwi just eisiau rhaid shout-out i... es i drwy... dwi'n gwybod os na hormones na beidio, dwi'n siŵr fydd iOS 13 yn deitha fi. Es i drwy cyfnod fy diwetha, lle ni jyst yn teimlo'n rili fel... o gen i ddim yr egni meddyliol i engagio yn unrhyw beth, so ni ddim eisiau gwrando ar podcast, so ni ddim eisiau gwrando ar unrhyw beth. Oedd pob peth, oedd like, Twitter yn pob peth, just yn really drist, yn licio o gwbl. A wedyn, nes i ffigur allan, oedd bateri iPhone SE ancient fi, mae dal yn deud, mae'r bateri ma'n survivio'n iawn, mae'r bateri ma, it's supposed peak performance, ond oedd o'n dreinio o fewn fel 20 munud. A ffigur i allan, oedd RSS podcast, sef fy podcast feed of choice ers blynyddoedd, wedi dechrau just goblo bateri, a deitha ti pam, mae yna rhyw update iddo fo, just so gael gwared amdano fo, bod fi wedi talu amdano fo. Dwi wedi cychwyn iwsio RadioPublic. Ond mae'r interface yn really confusio fi, ac o'n i mor flin pwy noswaith, chos ti'n methu sgrybio trwyddyn nhw fel y ti'n neud. Anyway, pisio fi o. What? Ond, mi nes i ffindio, mae'r recommendation engine nhw, yn American-based, obviously, a dwi wedi siarad fan hyn o blaen fel sut dwi ddim really'n subscribe i podcast Saesneg, a dwi ddim yn siŵr pam, dwi'n gwybod. Mae'n rhywbeth fel, mae gyd yn swnio mor Radio 4 i Guardian i fel, a dwi just ddim yn y mindset. Mae'r Americans yn teimlo digon pell i ffwrdd falle. Ond drama, bosib iawn bod ti, Bryn, wedi gwrando ar hwn, Wolverine the Long Night. Oh, yeah, so dwi wedi gweld hysbysipion amdano fo, ond dwi wedi gwrando ar hwn hyn. Ti'n mo be, so mae hwn yn mynd â ni o fel game detective fi, mae o yn really Alaskan noir ydi o. A mae'n really dda, a synwyr o le, peth eto, mae gyd yn really dda. A bach o misnomer, cos dydy Wolverine ddim really yna fo, na Richard Armitage ydi o. A mae cychwyn pob episode dyn, Richard Armitage stars it. Mae Richard Armitage yn deud 3 gair yn bob penod. Cos di ddim really am Wolverine, mae'n dan y stuff arall mae'n digwydd. Mae bach o triggery warning, cos mae'n eitha treisgar, ond kind of fantasy... pan ti'n seinio fyny yn Wolverine, ti'n kind of gwybod beth ti'n cael, fel ma na pennau yn mynd i gael ei lopio off a stuff, ti'n feddwl. Ond oedd o'n, nes i ffindio fo'n really dda, fel crime drama, dwi'n hapus i wrando nhw, cos mae gen i fo bach o fel supernatural overtones a mutant overtones a stuff yn efo. So Wolverine the Long Night, dwi'n credu bod yna benod bod y series newydd ond efo, so Wolverine the Long Night ydyn cyntaf, fel Stitcher Premium a Marvel ydi o, a rwan bod i cyrraedd i fel normals, dwi'n credu. So, hwn oedd un o'r pethau ni'n teimlo efo podlediadau, mae o'n gallu mynd â ni nôl i'r oes yr hen radio serials. Mae hwn yn definite yn y vibe yna. Wel, chos un o'r podlediad gyntaf fi dechrau gryndo i oedd rhywbeth yn nhw The Thrilling Adventure Hour. Mae wedi dechrau ail wneud wan rein yn nhw. Mae'n wneud nhw mewn o flaen gynulleidfa, mae'n wneud nhw mewn studios oedd ar lost episodes fath o beth. Ond, y syniad oedd nhw'n scripted radio serials oedd yn cael recordio a cael ei roed allan fel podlediad yn ytrach na bod nhw'n cael ei darlledu ar y radio. Ac mae'n anhygol, dwi'n meddwl gallu i wneud rhywbeth fel yna wych. A hefyd, yr mantais ydy bod o'n i ryw radd ar rhatach i gynhyrchu. Dwi'n gwybod, mae'n griw dwi'n nabod y Llundan sydd yn neud a beth nhw'n cael Destination, The Improvised Journey. So maen nhw'n cael lleoliad lle mae rhywun yn gyrru i, a wedyn mae'r person yn derbyn galwadau ffôn gyn cymeriadau tra bod nhw'n gyrru yna. Ac so mae'n olygfa digwydd tra bod nhw yn y car. So mae'n gallu neud stwff fel o, dwi'n meddwl, rhywbeth mae podlediadau yn medium sydd yn helpu i creu rhywbeth fel dwi'n mae lot o stuff fel ti'n byd improv pethau, Mission to Zix yn un dwi di rhoi allan fe, so mae hwnna'n fel sci-fi. Dwi dal yn mynd i roi shout-out, mae yna kind of The Imaginary World,
Dwi dal yn credu bod hwnna'n un rili da. Mae o'n mynd i fel deep dives fyny fel Corneli fandoms gwahanol. Mae'r un diweddara amdan nerdlesque. So burlesque, ond cosplay, sexy cosplay. A mae'n really ddiddorol. So oedd hwnna'n shout-out hwnna fyd. Ond guys, unrhyw fater arall? Wel, gen i ddau beth o'n eisiau taflu fewn i'r thing. Mae'n mynd yn ôl i beth ni'n siarad amdano hwnna. Chdi'n cael podcast app arall. Feature newydd sy'n dod oherwydd fod iTunes yn cael ei chwalu efo Mac update newydd, ydy fod podcast yn cael app i hun, a mae music yn cael app i hun, a mae TV yn cael app i hun, ond o fewn yr un podcast, be maen nhw'n wedi wneud ydy defnyddio computer thingy i sganio yr audio files. So os ti'n cofio rhyw lein neu rhywbeth nath gael ei ddeud mewn podcast, ond ti'n cofio pa un ydi o, ti'n teipio'r lein yna i fewn, ac mae'n chwilio trwy bob podcast erioed, ac yn trio deitha chdi hwn o ddo. O ie, fydd o'n gweithio'n Gymraeg yn bydd. Fi wrth gwrs. Ond o, jyst gen i cymeryd eiliad. Y crunching power, processing power. Ie, i ystyried, a just gwirioni ar y ffaith, mae hyn yn actually thing. Mental. Mae hynna just... Mae indexio y cyfan o wybodaeth dynol. So mae hwn fel Star Trek Discovery Season 2 wan yn dydi? Ne. Mae hwn yn fel... Mae'r whole sum of human knowledge yn mynd i fod... Dwi wedi... obviously, y Borg ydi fel... Mae'n cychwyn i gyd yn cychwyn yn Apple. Allan o podcasts. Gwyd just cwyd eiliad bach just i... Chwythin brains. So, dwi'n siŵr fydd o'i gyd yn Saesneg i ddechrau ni, a gwni weld pa ieithoedd. As if fydden nhw'n supportio Cymraeg. Cymraeg ydi Wel, iaith. Wel, y siom efo'r updates ma, dos na ddim sôn fod na Gymraeg yn nhw eto. Mae eisiau lobio. Da ni angen fel, powerful podcast, angen dechrau lobio. Mae nhw wedi adio mwy o ieithoedd, a mae yna ieithoedd sydd just, maen nhw'n cael ei ddefnyddio chydig bach mwy na Cymraeg wedi cael ei adio, so da ni'n dod, da ni yn y list, dwi'n siŵr, ti'n bo? Mae siŵr. Rwle. Diolch. Ond y peth arall o'n eisiau just sôn amdan, sôn am board games, de? O ie. Dwi erioed wedi bod erioed i chwarae neu be bynnag o chwarae, ond mae hwn yn mynd yn ôl i be o'n i siarad amdan gyda. Dungeons and Dragons, D&D. Ie. Ond, tywod, o'n i'n gwylio'r cartoon, ac digwydd bod wsos dwytha, ddoe o dda? Nes i fel, Dungeons and Dragons. So, be nes i, be nath nhw, oedd nhw fyth animatio y benod ola o'r cartoon. So, be nath rwy'n neud, oedd y sgript wedi gael ei sgwennu, so nath rwy'n neud troio fewn i radio play. Cool. Ag, so mae ar gael ar YouTube, ac mae rwy'n di neud comic hefyd. So ar YouTube mae'r comic ar sgrin, a mae'r radio play yn mynd ymlaen tra mae'r comic fyny ar sgrin. So ti'n cael... A dyna o'n i'n meddwl, waw, dwi finally di ffindio allan be ddigwyddodd i'r plant yna, oedd yn stuck yna. So, na i reid hwnna i fyny arno fo. Ac yn dilyn ymlaen o hynna, da chi di clywed am Dungeon Run, sef interactive version sy'n cael ei chwarae o Dungeons and Dragons yn live ar website rhan o Caffeine. Na. Caffeine yn trio pwysio fewn i'r YouTube space a Twitch space. Yeah. Ac be di oedd, mae na faint o'n nhw sy'n yna, mae 7 o'n nhw efo un efo'r Dungeon Master, ac mae nhw'n neud, mae nhw'n chwarae rhyw 2-4 awr bob sesiwn, ac so dwi wedi gwylio'r un cynta just oherwydd o'n curiosity, ac o'n i dal yn dall fatha pwy sy'n neud y stori fa i fyny,
Mae Dungeon Masters yn amazing. Dyna game thing. to it, O'n i'n Dungeon meddwl, Masters. mae rhaid na y boi sy'n eistedd fyna, sy'n neud hwn i gyd i fyny. Dwi'n ma'r cardiau gyda fo. Dwi'n darllen o. Mae DM bobl yn spectacular. Fel, mae brother yn mi, a wedyn mae gen nhw'r podcast fel comedy podcast Americanaidd, ond mae gen nhw spin-off podcast o... oh god, I'm gwybod beth chdi enw, achos mae'n really enwog, ond mae gen nhw just yr epic Dungeons and Dragons game am ymlaen, yn y 3 brawd a'i tad nhw. A mae rhywun yn goffod... mae yna penodau amazing ar Imaginary Worlds yn fel cychwyn ti off ar sut mae Dungeons and Dragons yn gweithio. Yes, dwi'n awgrymu honna i ti. Mae just yn yna, mae fel, so sut mae Dungeon Masters yn gweithio, sut mae y stwff mae gyd yn gwisgo, a wedyn, ond mae yna fel podcast, like, oh my god, mae gen nhw fel dyddiau, wisnosau audio, ond nhw'n chwarae'r game ma, epic game am oesoedd, mae'n briliant. Ie, mae fatha stori yn cael ei chwarae allan o flaen chdi ddydi, lle... Dwi'n gwirion, mae'n really dda. Mae'n chwarae. Dyla ni, Gelyn, ond pwys... Hei, os ys na unrhyw Dungeon Masters Cymraeg isio... I bet bod bobl rules of play yn neud o fan hyn yn Gaerdydd. Dwi wedi gweld hysbysebion am cwpl yn osweithi fel dewch i ddysgu sut mae Dungeons and Dragons yn gweithio. Dyla ni fynd na'i recordio. Oh! Dyma ni. Wel, podlediad newydd efo audio hyd yn oed y waith i ddod. Ie. Ydy'r mind dumps ma wedi digwydd? Ydych chi gyd? Dwi'n meddwl dwi wedi cael bob dim allan. I'm gonna say yes. Ond os da chi eisiau ffilm i wylio, de? Ie. Na i reid un ffilm i chi sydd ar Now TV ar gael i wylio rwan. American Made. Dwi wedi clywed am hwnna. Pa'n di hwnna? Tom Cruise, hedfan awyren. Oh, yeah! Dodgy CIA. Ag... Pablo Escobar job. Yep. Amazing. Os da chi di licio Narcos, de, ar Netflix, mae hwn yn mynd llawn llaw efo fo. Creepy Tom Cruise yna. Oh, mae'n amazing Tom Cruise yna. Okay, na gybyd hwnna, chos mae Tom Cruise... Smoking Bandit in the air. Amazing. Okay, gymau hwnna, chos mae Tom Cruise creepy. Tom Cruise Tangents. Ddari, dwi'n meddwl chi wedi gweld ar Twitter, ddari Justin Bieber am resyma sy'n neb quite yn dall pam. Rai sialens allan i Tom Cruise. Hang on, gafio ffan. I cael i ymladd mewn brwydr UFC. I bet sef o yn. A wedyn deud, os bod Tom Cruise yn deud bod o ddim yn mynd i wneud, bod o'n chicken a bod pobl yn cofio fo bod o'n di chickenio allan o frwydr efo Justin Bieber. A wedyn, y ben i licio oedd pobl ar Twitter yn deud, so rhywle yn Hollywood wan, mae'na agents yn gorfod trio esbonio i Tom Cruise pwy di Justin Bieber a ben union yn mynd i cael ei... Ti'n mo be? Funny you should say that. Unwaith eto, dwi'n mynd allan ar video essays fi, a dwi'n credu bod gen Patrick Williams, achos dwi'n gwachio lot o'i stuff o, video essay briliant ar pam bod beth ti'n gael yn Mission Impossible films mor dda, achos mae Tom Cruise effectively yn trio lladdu hun mewn gwahanol ffyrdd, fel mae o'n pwysio hun, dydy o'n gallu teimlo rhagor, so mae o'n pwysio hun i wneud yr extreme stunts ma, Burj Khalifa, off ochr awyren, ti'n mo. Dysgu hedfan hawrenydd a, oh my god. I deimlo'n fyw. So byswn ni ddim yn surprise yn union. A maen nhw'n cadw'r, a hwnna di'r take maen nhw'n cadw yn y sioe. So be maen nhw'n basically deud ydi, y ffordd mae Mission Impossible yn cael ei werthu rwan ydi, dowch i weld pa batshit stuff mae Tom Cruise yn fodlon neud i deimlo'n fyw. Ac yn i fel, ww. So fysa fo probably yn, a so probably malu Justin Bieber, cos mae'r boi ar fucking... jacked. Diwrnod wedyn, ddari nhw ddal i fyny efo Bieber a deud iddo fo, what the hell man.
a press dweud, what the fuck? A Justin Bieber troi rownd and dweud, oh, hi, yeah, no, I don't know what the hell was going on there. Yeah, Tom Cruise would whoop my ass. He would ruin you, Justin Bieber. So, o hwnna jyst yn wych. Wel, ar y nodyn Tom Cruise tangent yna, mae'n dod yn amser i ni ddweud nos da. Diolch yn fawr iawn i chi am gyrraedd fan hyn. Ar ddiwedd y benod eto, ni'n gwerthfawrog i'r 5 o'na chi sydd yn cyrraedd yma, bob tro. Mae Bryn yn deud, oh wow, mae out-tro fi jyst wedi cwmpo'n ddarna, o'n i jyst fel, mae Bryn fanna? Hello! So, am heno, dwi'n mynd i ddeud, hwyl fawr gen Bryn? Hwyl fawr! Hwyl fawr gen Iestyn? Hwyl fawr. A hwyl fawr gen fi. Dwi off i gymryd mwy o Puriton a cysgu am 4 awr ar hugen. Diolch! Ta-ra! Ta-ra!